Gracias, Carlos. Le juega a Arikonki. Ég sér nú samt að það eru gæfa, þú einn hópi takis upp, þá það kemur ekki þó stegð á hugmynd. Og þetta er svona. Það eru ekki langt á þarna. Ég sérðu huginn sem flýgur hérna. Þetta flýgur, þetta er út um allt hérna. Nú er það að fara, nú er það að fara niður á fljót. En hvað segir þið? Hvernig hefur að hugsa þetta? Við verum verið hérna. Eða hérna á næsta stykkinu. Það er fara ekki neitt sko, taka smá hring og koma hann tilbaka. Hérna var hliðið sem. Hvernig er hliðið, já? Ok, það var hliðið númer 2 hana. En, ok. Nafni kóngur! Jaja. Nei, mér finnst það bara gott. Nei, ég hef engar ákjörð sko. Ég var ákjörð af því að sjálfstæðisflokkurinn vinni borgina. Það ríður brautina fyrir... Jæja, nú erum við komin að gæsaslóð. Klukkan orðin 7. Búið að vera heilmikið líf. Hérna sjáum við gæsir, margar. En þetta eru nú gervigæsir, meir og minna. Hérna er mikill veiðimaður, Smári Jónsson. Ættu ára Seyðisfirði. Hann er búinn að skjóta núna og skjóta og skjóta. Ekki nóg með það. Viltu flauta fyrir mig í töfraflautuna? Ekki bíli. Jú, takk fyrir. Já. Svona er hann búinn að leika á þessa flautu. Spilaði niður. Og spilaði niður. Nú svo eru hér tveir aðkomumenn. Við skiptum okkur í tvo hópa, við vorum nú vaknað klukkan 4 og við erum bara búin að vera núna að í einhverja 2 tíma, nei 3 nei, við erum búin að vera í 2 tíma að skjóta og hérna er ein gervigæs, nei önd Þetta er kölluð önd Nú, það er búin að vera mikið flogið Ekkert núna Ekkert í bili, þetta fyrir að koma aftur Og það er búið að veiða nokkra gæsir. Þannig við getum borða gæs í kvöld. Nei, ætlum við erum með hrygg. Á morgun. Nú sjáum við hvað við náum. En ég ætla að reyna núna á eftir. Af því nú erum við allir orðnir fjórir hérna. Að taka vídeo á einu flugi. Og taka upp þeirri skjótið. Hvernig líst ykkur á það? Ok. Ertu bara ekki fyrir okkur? Og ekki tala hér til innan mikið. Inn á... Ha, hvað er í gangi? Er batteríar búið? Hitti vel. Ok. Voru ekki allir sem hittu vel? Eins og hver. Say no more. Say no more. But you're happy with your effort. Yes, yes. Very good. Very good. Nei, very nice. Jæja. Ég er náðu ekki að taka upp neina gæsa við í dag. Af því að vélin var batterislaus, þetta er alltaf sama klúðrið, sko. Það var nú samt smá gæsa við. Já, þó hún hafði ekki tekinu. Já. Nú, við vorum...